Chule a inneipu henga dinga kijem a, kigosa dem mounu banga khopi theng Jerusalem thah chu Pathen kom vana kona ahung kumlhah keima jonin kamun ahi. Van khopi chu kamhel a um leiset a ahung naiyin, chuin Jesu in khang jousea migilou thisa ho chu alhankhuh uva kona hung thoudoh dingin thu apen ahi. Chuin phat jouse le mun jousea huhhinga umlou ho Pathen anga chun ahung ding tauve. Amangthah ho ahung thoudoh a chun, athi kon uva mihem tahsa apoh bangbang chun ahung thoudoh in ahi. Chule chuche nikho chule Jerusalem mai solama um Olive mol sanga chu akenga hung ding ding. Chule Olive mol sang chu solam le lhumlama alaitah a kehlha a phaicham lentah hung soh ding ahi. Jesu ahung kumlhah chun akenga Olive mol atongkhan ahile, lingpi nasatah a kihot in mol chu kehni aso in, chuin phaicham lentah asoh tai. Chujouvin Jerusalem thah Pathen khopi lentah chu vana konin ahung kitollhan, Jesu in asem phaicham a chun khopi bulpi chu ahung kinga tai. Chule kum 1000 chu alhin tengle, Satan chu akihenna a kona kilhahdoh a, vannoi leiset ning li a cheng namtin vaipi, twikhanglen a nel dijat, Gog le Magog chu duha a lhemlha a galsat dinga, kikhopsah dinga hungdoh ding ahi. Kidangtah in Satan in Pathen khopi hunama touphate go dingin migilou ho chu ahin kaikhom kit thei nalaiyin ahi. Gal lamkai lentah tah ho le sepai ho, Alexander the Great le Caesar, chule Napoleon kiti ho, akhang khanga mi ho chun ahetna, athepna ho ahin pudoh khomun, ahin mangchauvin, gal nasapen le nukhah pen dinga kihe Armageddon galpi pen ding chun akigong tauvin ahi. Bible in sepai hon tamtah kigomkhom chu Gog le Magog tin aseiye. Hichu masang laiya Pathen galmite vetsahna min ahi. Khopi nokhum dinga kijot dingin Satan in thu apen ahi. Leiset a gal umtil a patna leiset vaipo ho athu thua ana koukhah lou sepai hon tamtah chun Jerusalem thah lam amano tauvin ahi. Hiche doudalna nukhah pen a hi amangthah hon alung akhel hih khel uve ti atahlang un ahi. Hitheile Pathen alaltouna a kona akailhah uva, khopi jong chu hunama alah dingu ahi. Ahinla, ahetdoh lou u chu ipi ham atile, panna bei gal abol pat masang uva, gal alalsau ahitai. Chuin amaho chu leivai khah tanin alei demin akonun mitheng ho ngahpho le khopi dettah chu aum kimvel tauve. Chuin phatlot louvin khopi chungvuma chun Pakai alaltouna a atouvin ahung kilah in ahi. Chuin migilou ho galbol ding tohgon imalou chu gangtah in atangden tai. Chuin laltouna len chungnung abana bang khat le achunga toupa chu kamun. Ama angsunga kon chun vannoi leiset le van ajam mang tan ahi. Hiteni ding chun mun akimu tapon ahi. Pathen anga chun mithi ho jouse alen aneo adin kamun. Chujouvin lekhabu phabep khat aphong ui. Chuin chuche lekhabu a kisun dungjui chun mithi ho chu ama ama thilbol dungjui cheh in athu atan tauvin ahi. Pathen loupina maiya kicha pumin abohkhup un, hinkho ana man dan u ahung kilangsoh in ahi. Amangthah hon achonset boldoh ho jouseu lungthim natah in akihetdoh un ahi. Amahon se le pha ahetnau aphatseh a asuhthip uva, Lhagao Theng ngehna aphatseh a anungsun jing u chu ahin kigeldoh tauve. Konkhat chun achonsetna ho, atolthana, danlouva achonna chule thilse abolna, asel manga min ahetlou ahitai ti tahsan in athisan un lhankhuh ana geipi uve. Amahon Luke bung 12 a kimu Jesu thusei ho chu atoh tauve. Ahinla akiphongdoh lou ding akisel a imacha aumpoi. Chule hetdoh lou ding imacha aki-ima jong aumpoi. Amasang uva ahinkho chesa ho kicheh tah in akivet un. Amahon ama chama huhhingna chu akisan lou ahi ti lhagao mangthai ho chun akihet chenset un ahi. Mangthai ho dinga da umtah chu khopi sunga um ho lungmonna le kipana chu amaho a hilou hel ding ahitai. Kinepna bei lengvaina lunggel in ahin phah chu aseiji umlou hel ahi. Pathen thutanna dihtah themmo ahinau chu Pathen doudal ho chun anol thei pouvin ahi. Okhat in, Vo mithengte lengpa, nangma lampi adih in akitah e, tin asam un ahi. Chuin amaho abohkhup un, hinna lengpa chu chibai aboh ui. Hijongle Satan lungthim chu akikhel poi. Achaina a dingin pan ahin la thah in, achaina a dingin Diabol chun Pathen lenggam kikham jou louva bulu dingin migilou ho khopkhom ding ago kit in ahi. Aman alheplhah mi janel simsen lou ho chun ama thu ala tapouvin, lungsatna in apum boi tan. Diabol chunga achu uvin, chule khat le khat chunga achu uvin ahi. Armageddon gal akhonna ahung lhun chun, kigih man louvin vana konin mei le kat ahung lha in ahi. Leiset apohkeh in, leikonoi hoa konin mei apohkeh tan ahi. Migilou ho chu meidil in avallhum tan ahi. Amavang michonpha ho chu Jerusalem thah kotpi sung hoa chun bittah in aum uve. Chule amaho lhemlhah a Diabol chu mei le kat meikat dil sunga chun aseplut tauve. Meikong chun leiset asuthengin, migilou ho jouse anatoh thilbol dungjui cheh a gotna chang ahitauve. Amaho kisuhmangna a chun Pathen lungthima nopna le kipana aumpoi. Ajeh chu amaho jong asemsa ahiuve. Ahin amahon tonsot hinna thilthonpeh sang chun chonset man joh akilhen uvin ahi. Chonset man chu thina ahi. Hiche gotna lenpen chu Jesu in cross chunga ama kisan ding ho jouse khela ana thoh ahitai. Ahin da umtah in amangthai ho chun hiche thilthonpeh chu asangpouvin, hijeh a chu amahon chonset man gimnei chu akipeh dingu ahitai. Ajeh chu veuvin, meilhumpi banga kading nikho chu ahung lhunge. Chule mi hoitho jouse le thilse bol ho jouse changpol bang diu. Chule mi khanggilou ho chu nachotpha uva, amaho chu nakengto noi uva, meivam leivui hidiu ahi. Vana cheng hon o thongin asamun. Tijat umtah Satan vaihomna tonsot a akichai tah jeh chun Pathen avahchoi uve. Cham le lungmonna a vanmun jouse abit tah jeh chun Pathen in van thah le lei thah semna ding lunggel ahin gel tai.